mis me nüüd teeme siis ? Ma tahtsin täpselt seda sama küsida sinu käest, sellepärast et saar ja mul ei ole nagu aimugi, kus pool kodu on. Kas sa mäletad, kuhu päike loojus siis, kui me kodus olime? Päike loojus alati... Jaa, sinna suunda. Alati just. Sinna suunda. Päike loojus alati rondo taha nagu. Jah, mis tähendab, et... See tähendab, et kodu on seal pool. Tead, Märt, sa oled väga tähelepanelik inimene. Nagu, aitäh. Kus juures, ma ei oleks absoluutselt praegu selle peale tulnud, et päikese järgi kuhugi minna. Mm. Aga see on jah, alati päike läks alati rondo taha. See on vau, wow, kuule, äge. see küll minust kostus, vaata, väike rõõm praegu sel hetkel. Aga nagu tegelikult oleme me ikkagi nagu paras jamas omadega nii palju, kui ma aru saan. Nagu selles mõttes okei, et me oleme vangist nagu välja saanud, aga kojuminek on ka ees. Ja mis me siis nagu edasi teeme? Noh, tead, vaatame. Läheme koju ja siis vaatame. Mis... Tulistame puusalt nii öelda. Tulistame puusalt. Et ma praegu arvan seda, et sa võiksid mul anda oma kirka. Nii. Ja igaks juhuks teeme nüüd sükse tööjaotuse. Ma lähen võtan alt rauda. Nii. Ja sa võtta see puu maha, mis siin on. Ja ehitame paadid valmis, sest ja. Ujuma ma küll ei viitsi hakata. Ja tere Mastcrafterid. Ja tere Mastcrafterid. Tore, et olete meiega. Tema on Märt. Jah. Ja see on Sten. Aitäh, ma seda ootasin, et sa mind ka tutvustaksid. Võtta kirka, ma taan selle puu maha siis. Nii, ma lähen, võtan alt ruumist siis natukene seda. Mm-hmm. Sõpra nimega raud. Võtta siis unnikus, võtta niimoodi, et me saaksime endale armorid ka teha, sellepärast, et mul on selline tunne, et Kronos 2... Kreios 2 jalutas minu armoriga minema. Ma tegin heipilise armori. Ja, see, ja et see oli sul mingi vägeva siia. No see oli Quantum Suit, Märt. See oli siis vägeva siia. See oli päris vägeva siia. Nii ja viimane blokka. Ja käe. Ja? Tule üles. Oota. Ja. Mul ei ole pisalt rauda vist, ma võtaks, et veel no, mõned. Tule taga, mine pärast alla tagasi. Mis juhtus midagi? Ma? No, ma lasen sul seda otsustada. Okei. Nii, kus sa oled? Siin puuhirust. Nii, kas... See puu all või? Jep. Mul hakkab vaikselt nagu närvidele käima juba see asi, sest ma ei saa aru, mis asjad need factory blokid on, sest absoluutselt igal pool, kus on olnud olümpia mm-hmm. või kus on mingisugust seost olümpiaga on need factory blokid. Lähtan natuke veel rauda. Räägi mulle nüüd factory blokidest. Esimest korda nägite te factory blokki siis, kui... Te selle minu, siis kuidas sa ütlesid, võlts mina või? Jah, võlts sina. Võlts minuga. Kas see esimene kord oli siis, kui te olite sellest kindluses, mis teie kodu lähedal oli? Jah, minu mäletamist mööda küll. No ma ütlen nüüd selles mõttes, et ma enam vähem selgitasin sulle selle olukorra ära, aga ma võin ka eksida vaata. Jah, et ma mõtlen. Ma ei mäleta võibolla kõige paremini. Et te ju ometigi, ja see oli ju tead, et see oli... Olümpiabaas? Jaa, absoluutselt. Nii. Siis, noh, enam kui kindel on see, et noh, täiesti raudne asja on see, meid vangistas olümpia. Nii, ja. Punkt. Aga kas sa tead nende factory blokkide kohta veel midagi? Kas on sulle midagi öeldud nende kohta? Kas... No otseselt vist nagu ei öeldud ei ole, aga tead, mul on selline tunne, et tol hetkel, noh kogu see seiklus nii-öelda nagu kokku võtta, mul on jäänud nagu selline mulje, et neid kasutatakse nagu mingisuguste signaalide saatmiseks. Aa, ja oota. Ja Kreios 2 rääkis mulle sellest, et see nagu võtab vastu signaale ja saadab signaale, et ta nii-öelda pani selle kinni, kui ta meile koju ühe vedas.
ja ma sellel hetkel ei teinud sellest välja, ma mõtlesin, et ta lihtsalt on vaata, et, no, et sina oled lihtsalt tegelenud selle nagu blokiga veits ja saad aru. Aga põhimõtteliselt mul on, ma arvan, et kui ma kogu informatsiooni enda peas kiiresti nagu läbi käin, siis ma arvan, et factory blocki kasutatakse mingisuguste signaalide saatmiseks ja vastuvõtmiseks. Mis siis tähendab põhimõtteliselt seda, et suure tõenäosusega Olümpia teab, et me oleme väljas. Okei. Ma ei tea, kas nad sellist informatsiooni saadavad. Aga Sest samas, aga samas no, miks see on siin siis? Panen sulle laua peal armori. Samas kullast saab, et ma ei tea, pigem rauast. Ma ei tea, väga, väga imelik on praegu muidugi olla tühises Iron armoris, kui mul just oli Quantum Suit. Nagu. Ja nii, ma teen endale ühe paadi ka. Ma siis teen ka paadi. Nii, mul seda puitu tekst ei läinudki vaja. Ma praegu vaatan, mul oli planke viisavalt. No, igaks juhuks on hea kui on, sest et tegelikult ma tahaks teha rauas mõga ka igaks juhuks. Aa, jah, okei. On sul vaja juurde miskit? Ei ole. Aa, tee mulle ka mõga. Teen sulle ka mõga. Sest selle võinoaga, mis mul on sellega praegu väga ei... Võta laua pealt, võta. Kas mingit tööriistu ka või? Tee mõlemale, set tööriistu näiteks. Ma saan teha praegu ta see. Mul on vibu, aga mul ei ole nooli muidugi. Praegu jätan selle kõrvale siis. Teen endale ka kirka. Ma mõtlen seda, kas on vaja meil labidat ja asju ka või? Nagu võib ju olla selles mõttes. Sest võib et, ju olla. Kurat teab, mis veel siin tee peal nagu koju nagu tehte tuleb. Võta labidas lava pealt. Käes. Nii. Ja ma arvan, et ma võtan selle töölava kaasa. Ja ei, kindlasti. Ja siis... See on huvitav saar iseenesest nagu... No see, selles mõttes, et vaata, kuidas see siia see tört moodustunud on. Selles mõttes ma olen enam kui veendunud, et see ei ole loomulik moodustus. Ma olen, ja no, eriti arvestas seda, et siin on kuidagi factory block. No. Ma arvan, no, et see on siia peale ehitatud. Ja, ei ongi, sest kui sa hüppad siia alla, siis no, see on... No, mm-hmm. see ongi tehtud vangla sissekäiguks ja ta ongi pandud siia siis nagu... See on lootusetus olukorras olev saar põhimõtteliselt vist. Nii. Noh, no, ma juba sõidan, jah. Et... Ma ei kujuta ette, kui kaugel me muidugi oleme. Me tohiks olla väga-väga kaugel, tegelikult. Olukord on küll halb, aga see ei tähenda, et ma ei võiks paadi sõi... Jah. Mis asja? Sul läks paad kätki, jah? Jah. Ja siis ära sõida mulle otsa, palun. Sina sõitsid mulle otsa? No siis palun ära mingi lolli. No, ma tahtsin just öelda, et olukord on küll halb, aga see ei tähenda, et ma ei võiks väikest paadisõitu nautida, kuni sina mul otsa sõidan lihtsalt. Mm-hmm. Teeme nüüd vahe peatus, jah? No jah, sellepärast, et ma üritan sinna saareni ujuda ja uue paadi teha. Mm-hmm. Plus mul on toiduga ka räige jama, mul on päris kõht päris tühi. Jaa, toitu pole ka, eks? Toitu ei ole ka, jah. No, kui me koju jõuame, siis Rondos on vaata vähemalt viljapõllud ja meil on kodus ka toitu hunnikus. See on hea. Nii. Äkki sa nüüd saad vist siin enda uue paadi teha. No, ma loodan küll, jah. Panin sulle selle töölauaga siin. Issand, jumal tänatud, et me saame paadid teha, sest siukse tempoga koju minek oleks lihtsalt nagu... Täpselt siuk olekski... Ja siuk olekski. Nii. Oi. Võtsin crafting table'iga kaasa. Nii. Nii ja kohe stardime. Nii, ma olen valmis. Lähme. Ja sinna poole siis. Jah. Mis sa hakkasid ütlema, et sinu arust ei saa väga kaugel olla, miks sa seda arvad? Sest et koordinaadid ei ole ju... Kümnetes tuhandet, jah. Nad on täitsa normaalsed numbrid tunduvad veel olevat. Et selles mõttes, et ma arvan, et tegelikult me ei olegi... Auster. Jah. Sa kus juures, nagu ma rääkisin ka sulle vaata, et Kreios 2 ju kasvatas Austreid. Ma tegin automaatse farmi sinna ümber põhimõtteliselt. Jah. Meil on hunnikus pärle kodus. Et kui sa tahad. Yes. Et kui sa tahad. Nii.
nüüd siin on mingi No ma arvan, et peatume siin Aha. kinni ja lähme edasi või? Jala. Teeme nii. Teeme nii. Nii, vaikselt seisma. Abisti. Ja sa sõitsid ikka paadivirvesest Ei, ma puruks, sõidan muidugi, mis asja mööda teda ikka hoian. jah? Jah, kah õige. Selles mõttes, et Nii, loomulikult on öö, eks? loomulikult on öö, aga vähemalt ma arvan, et me kõnnime õiges suunas. Ma väga loodan vähemalt. Me saame kuu järgi minna selles Ja, mõttes. seda küll, jah. Jaa, ma näen kirikut juba, ma näen kirikut. Päriselt. Jep, me ei olnud üldse kaugel ühesõnaga. Oh, stopp, stopp, stopp. Mis on? Aha, marjad, muidugi. Söö Süüa marju. veits. Kas ma sellest loost sulle juba rääkisin, kuidas kuidas Võlt, sina ja mina, me läksime Netherisse. Ja siis me leidsime sealt kellegi kodu. Aha, see võiski äkki sinu kodu olla siis. Ja siis Kreios 2 sõi mustikaid põrgus ja lasi õhku midagi tänu sellele. Ei ise rääkinud seda. See oli päris lollakas. Nii, lugupeetud Skellington, eks sa? Kurat, kriiperid tulevad meile nüüd kallale ju. Ma olin vahepeal geneetiliselt muundatud niimoodi, et nad ei tulnud enam kallale, et me peame sellega uuesti ära harjuma, et kriiperid on ohtlikud reaalselt. Nii, mis sa siit? Nii. Me peame Nii. hästi ettevaatlikud olema, sest et ma olen enam kui kindel, et kui me praegu peaksime saama surma, siis me oleme vanglas tagasi. Ja seal on nüüd seinad ees meil ju põhimõtteliselt, Jah. millest me ei saa enam läbi. Nii. Siin on siis nüüd... Mis siin juhtunud on? Märt, kas... Miks siin sellised teed on? Mis lambid ja mis asja? Olümpia arendas seda linna edasi. Kui sa vaatad silte ja asju igal pool, siis sa näed ka, et siin on nüüd Olümpia raamatukogu ja Olümpia mingid majad ja Olümpia puuraidurid ja mingid siuksed asjad nagu. Ta Ja mis... põhimõtteliselt, no vahet ei ole, me tegi ehitasime siin rongi jaama. No selles mõttes, et enam vähem sa peaksid kursis olema, aga ma neid teid vist unustasin mainida selle, jah. Jah, aga siin ei ole kedagi ju. Kuule, nüüd kui sa seda nagu mainid, siis kas sulle ei tundu, et siin on nagu väga vaikne vä? Siin ei ole reaalselt mitte kedagi. Oota, aga terve see küla oli inimesi täis. Või noh, külaelanike, see oli täis see koht. See on see koht, kus te tegite seda muna asja, jah? Jaa. Okei. Okay. Ei, oota, oot, mis siin toimub? Siin ei Märt, ole Märt, mitte siin, Märt, kedagi. Märt, siin on täielik vaikus. Okei. Okay. Oota, kus kõik külaelanikud on, ma ei saa aru. Siin oli süüa ka. Ongi nii vä? Issand, kõik põllud ongi tühjad. Kogu toiduressurss on läinud, jah. Okei, see on natukene õõvastav. Või no natukene hirmus. Ma ei tea, mis sina küll arvad, aga... Sest et nad on nagu ehitanud, nagu sa ütlesid, et täiustasid linna, aga kui inimesi ei ole, siis mis tolku sellest on? No aga kus need inimesed on? Okei, lähme koju Lähme vaatame. kiiresti koju, jah. Oot. Mis on? Mis asi see mu majakatusele on nüüd? Ma ei tea, ma ei ole See näinud seda tähendab... enne. Zombi, zombi, Tähendab see torn torniks, aga seal on ju, kui kaugelt vaadata, siis on... Paremal pool sa näed meie seda lõputut levelite saamissüsteemi, mis me ehitasime. Aha. Ilus, ilus püramiid. Me peame üritama siseruumidesse saada, selles mõttes, et see on praegu. Jah. Jookseme tuppa lihtsalt. Jookseme lihtsalt tuppa. Nii, sulge see uks. Jaa, sulgen. Ja meil on skeleton toas ja... Wow. See... Ütle nüüd, et see on teie ehitatud esi siin. Ei ole.
tol hetkel, kui vale sina mind siin ära tappis, siis siukest asja siin küll ei olnud. Oota, Ukse all on ka see sama blokk. Teisel pool ukse all on ka. See tähendab seda, et kui need nüüd saadavad signaale välja. Mis asi see on siin? Märt, mul on reaalselt hirm. Mul on nagu reaalselt, täpselt selline hirm, et keegi lihtsalt nagu teab meie igat liigutust praegusel hetkel. Viga käivitamisel kontrollib ühendus kesksüsteemiga. Mis süsteemiga? Nii, see on nüüd see portal, millest rääkisid mulle. Jaa, jaa. Siit läheb. Sealt läheb alla, kus me iridiumi tootsime, põhimõtteliselt elektrist. Ja factory blokke te ise siia ju ei pannud, eks? Ei. Siia ka mitte. Ei. Siin on suur. Siia alla. Ilmselt ka mitte. Ei pannud. Täiesti lõpna. See tähendab seda, et kogu tehnoloogia on põhimõtteliselt pandud selle külge nende asjade. No fakt on see, et keegi on käinud siin. Ma arvan, et see on vale sina. Ma arvan, et see on Greios 2. Ma arvan, et kui kõik need blokid, koota kuule, kui kõik need blokid on mingisugune indikaator alati olnud, et tegemist on olümpia mingisuguste asjadega põhimõtteliselt, siis ma arvan, et Greios 2 tappis mind ära ja ühendas kogu meie kodu elektrisüsteemid ja asjad, no sest see on meie maja süda siin. Et ta ühendas need siis nii-öelda olümpia võrku või? No Tesseract ju võtab vastu ja saadab signaale ja ta on praegu otse ühenduses selle factory blokiga, et siis tõenäoliselt jah. Mis võibolla tähendab seda, et äkki saab olümpisegi meie voolu kasutada. Kuule, ma lähen magan. Ma lähen magan lihtsalt kiiresti. No all on õnneks kõik, meil on armorid siin all. Aga ma just praegu vaatan seda, et su quantum suit helmet on veel siin. Päriselt või? Jah. Tal ei olnud see peas, kui ta mind ära tappis, nii et kuule, aga see on ju igati tore. Nüüd me oleme erinevad ka vaata. Jah. Aga siin oli mingi, siin oli laes oli, jau, tule ülesse. Tule liftiga ülesse. Nii. See factory blocki asi läheb siit edasi. Ja siit ka kus juures. Ja see ongi nüüd see asi, mis katusel oli. Aga ma tahan teada, mis asi see täpselt seal katusel on siis. Sellepärast, et praegusel hetkel tundub, et see asi jookseb täpselt kuni katuseni välja. Ja see asi jookseb katusele ja see on ühendatud sellesse suurte konstruktsioonitoa keskel. Nii, kuidas ma saan katusele? Kuidagi lihtsalt, et ma ei peaks mingit rumalaid blokke kuhugi maha panema. Ma mõtlen, et siit saan vist. Ei, päris täpselt ei saa. No, kuule, ämblik, palun. Lihtsalt ei saa rahu. Ei saa rahu. Postrit. Jaa. No, okei. Ma pean lähemalt vaatama seda asja praegu. Ma ei saa lihtsalt jätta seda nii praegu. Vaata. Okei. Ei, see on selge. See on puhas olümpiasi praegu. Sellepärast, et 1337, siin on põhimõtteliselt saatjad. Siin on võrguvabad, juhtmevabad saatjad on siin. Ja nende nii-öelda frequency, sageduseks on märgitud 1337. Ja see on see täpselt see sama sagedus, millega me selle muna õhku lasime. Olgu. Aga siis ja ongi ja see suur konstruktsioon ongi ühendatud siis nende saatjatega ka üleval katusel. Mis on huvitav, sest et see blokk, nagu sa ütlesid, saadab signaale ka ise sisse ja välja.
et võib-olla mingisugused teatud sagedused, millega ta hakkama ei saa, see blokk, ja siis need on vaja saata eraldi saatjaga. Jah, võib-olla küll. Võib-olla küll. Okei, See tähendab seda, et meie kod on üle võetud 100%. Ma arvan küll, jah. Ja Aga postkastis... ma arvan, et asi, mida me kindla... Märt. Jah. Kõik meie kõvakettad on läinud. Siin on muidu... Siin te otsid asju, jah. Aga siin on mingid asjad... Ai, need on kräftimiseks kõik. Meil oli 9 kõvaketas siin. Meil... Siin olid kõik meie asjad peal. Nagu iga viimane kui blokk kõik oli siin peal. Ja nüüd seda ei ole enam. Meil ei ole mitte midagi peale nende masinate alles praegu. Mina leidsin postkastis kirja. Ma ei tea, kas ma tahan. Seda kõike on veits liiga palju, Märt. Ma ei tea, kas ma nagu... No ei, no muidugi, no loe see kiri ette, no mis asja ikka, aga see on nagu see, kõik muu, okei, see ehitiskes, et siin maja on lihtsalt õõvastav ja me ei saa täpselt päris hästi aru, mis see nagu teeb, aga see, et kõik meie asjad on kadunud. Vot see on probleem. Ja, kirja pealkiri on lunastus. Aha. Sten ja Märt, mina olen Lester, ma olin EKRE agent, kuni te meie peakorti rõhkulasite. Ma tahan teid sellest tänada. Te kindlasti mõtlete, et miks nii? No jah, päris ausalt öeldes siis nii positiivse, nagu algusega kirja polegi veel tükka aega saanud. EKRE oli algul pisike grupp inimesi, kes tahtsid maailmasse rahu tuua. Nad uskusid, et kui teaduses teha edasiminekuid, saab inimene jumalale lähemale. Ühel hetkel aga muutus meie teadustöö olulisemaks kui inimeste elud. Kõik need, kes ei olnud EKRE liikmed, said katsealusteks või sunniti meie heaks tööle. EKRE siht oli selge. Maailma valitsemine. No, muidugi no. Ma ei julgenud EKRE ridadest välja astuda, kuna mind oleks hiljem salaja tapetud. Kui Olümpia meie peakorterit ründas, põgenesin metsa ja ootasin. Siis tulite teie ja hävitasite baasi. Olümpia on pikka aega eksisteerinud. Esialgu oli tegu firmaga, mis uuris arvuteid ja nende tegevust koht oli see sama suur hoone, kus te elasite. Elasi me. Oota, kas nüüd ei ole nüüd... See maja oli alguses peale Olümpia maja. Ja. See oli... Et kõik need asjad, mis me siit leidsime... Okei. Okay. Mingil kummalisel põhjusel firma aga kadus. Mõned kuud hiljem ilmus Olümpiaga uuesti välja, aga nende missioon oli teine. Nad tahtsid maailma liita ühte süsteemi, et maailmas saaks valitseda rahu. Kuna EKRE soov oli maailmas ainu võim saavutada, sai Olümpiast takistus. See oli konflikti algus. Paraku osutus Olümpia uskumatult tugevaks vastaseks. Ühesõnaga, nii Olümpia kui ka EKRE on tegelikult täiesti maailma valitsemise peal väljas. Jah, absoluutselt, jah. Mitte kumbki neist ei ole hea. Mõlemad on süüdi paljude inimeste surmas. Aga nüüd on Olümpia seda sõda võitmas. Te peate maailma päästma. Olümpia baasi asukoht oli meil peaaegu käes. Pärast plahvatust töötlesin ma andmeid natukene edasi ja sain sellised numbrid. -358 plus 143. See peab olema sissepääs. Võtke kaasa lift ja peatage Olümpia. Olen EKRE arhiivid hävitanud. EKRE on igaveseks kadunud. Soovin teile edu, Märt ja Sten, tuul tiibadesse. Elagu vabadus, Lester. Vau. Wow. On väga vähe olukordi olnud minu elus ja siinses ka hooajas, kus ma olen praktiliselt sõnatu. Ühesõnaga, see on kõik väga loogiline, selles mõttes, no, mitte see, et sa rääkida ei saa praegu, aga see on kõik väga loogiline, et Kreius 2 oli või on, või siis võltsmina on siis olümpiagent,
ja eesmärgiks oli ju EKRE hävitada. Ja. Palju õnne, te tegelikult saite sellega hakkama. Kas see on nüüd siis hea või? Noh, oli... See on nii hea kui halb, sellepärast nad üritasid, EKRE üritas maailma valitseda, aga samal ajal... Ehk siis nad tegelikult ikkagi olid halvad, aga mis toimus oli see, et kaks halba jõudu võitlesid üksteise vahel ja nüüd me võtsime ja. Ühe halva võimu siis ära lihtsalt seest. Mis tähendab, et olümpial on nüüd lihtsam maailma valitseda, mis tähendab seda, et me peame minema siis sinna baasi. Koordinaatidel miinus 358 ja plus 143. Märt, ma ei julge. Ma olen päris ausalt ütlen, ma ei julge. Kõik, mis siin toimunud on, on lihtsalt nagu täielik absurd, nagu linn on tühjaks tehtud. Meil on majas tekkinud praktiliselt üle mõne öö tekkinud mingisugune süsteem, mis küll ei tööta, nagu ma sellest kirjast siin peal nagu aru saan, veel. Aga kes ütleb, et see süsteem ei hakka tööle ja mida see kogu asi siin siis teeb lõpuks? Mul on nagu, ma nagu, ainuke asi praegu, mis ma tahaks teha, on minna kuhugi nurka kükitada ja nutta natukene aega. Näiteks nagu siin. Aga no ma ei hakka nutma selles mõttes ilmselgelt, aga nagu siin, noh. Aga siin on see probleem praegu, et ma olen nõus, ma tahaksin ka tulla sinuga nurka ja karta hästi palju. Aga... Ma ei taha maailma päästa. Miks meie peame sellised asju tegema, ma ei saa aru. Miks nagu keegi teine? Siin on lihtsalt, ma ise tunnen praegu seda, et meil on valida, kas me redutame kuskil nurgas. Või me hoolitseme sellest, et see maailm, kus me praegu elame, ei saaks täielikult olümpiamaks. No aga mille annab okei okay. Isegi kui see plaan on nagu hea okei okay, ütleme et me võtame järjekordselt selle vastutuse ja me oleme suured kangelased, mida me tegelikult ei ole, me lihtsalt ma arvan, et me oleme sellises positsioonis, kus meil on vähe valikut. Isegi kui me siis millega me seda teeme, et meil ei ole mitte midagi alles, kõik meie asjad on ära võetud. Me läheme kahekesi raudrüüdes ja raudmõõkadega ja otsustame, et noh, teeme ära või. Kõik sul, see, on, sul on õigus tegelikult, ma saan aru. Kõik, absoluutselt kõik need nii-öelda tasud, mis me olümpiale missioonide eest tegemisel saime, kõik, mis nad meile saatsid, see oli täielik jama ühesõnaga. Sellepärast, et sest nad on need kõik ära võtnud. Nad on meilt kõik ära võtnud lihtsalt. Mul on siuke tunne, et see oligi algusest peale nende plaan. Nad lihtsalt kasutasid mind ära, sest sina istusid kinni, nad kasutasid mind ära, et minge hävitage see ekrebaas ja see ekrebaas ja see ekrebaas ja me anname teile hullult palju nänni selle eest ja siis me tegimegi seda ja asja lõpptulemus on see, lihtsalt, et me elimineerisime nende oponendi, nende vastase ja nad võtsid kõik meie käest ära, mis nad meile andnud on. Ja, ma saan sellest aru. Aga mis sa arvad sellest, kui me vähemalt läheme nende koordinaatide juurde? No vaatame vähemalt, mis seal on. Jaa, aga... Ja vaatame, mis seal on. Meile soovitati lift kaasa võtta, kas ma teen seda või? Võtta kõige ülemine siis, ma arvan. See seal laes? Ei, nagu kõige ülemine. Nagu... Ma lähen. Näiteks see siin. Meil ei ole enchantment table'id ka enam. Meil ei ole mitte midagi, no. Nii. Miinus 358, 143. Miinus. Vaata meie koordinaate. Nii. Vaata meie koordinaate praegu ja kuula neid. Miinus 358 plus 143. Stens on siin samas. Ära ütle nüüd, et see me oleme kogu aeg umbes elanud nagu selle kohal. See ei ole... Päris, oota, 358? Ei ole. Aga mina seisan 358 praegu täpselt. Nii, aga ja teine on 143 ja see läheb praegu sinna suunda. No ma juba arvan, et ma tean, kus see on. Me ei saa, jaa, ma tean. Ma olen, minu loogika ütleb mulle praegu lihtsalt seda, et see on seal.
majaka all. Või majakas ongi nende baas. Aga me ei saa sinna ligi ju. Me saame surma seal. Sest et sest seal on elektriväli on ümber ju. Ära astu lähemale sinna. Sa saad surma lihtsalt. Ära astu lähemale sinna. Oota. Kuidas sa saad? Märt, kas me saame koju praegu või? Ma ei tea, Sten.